Hercules! Napalabas, madandanagan ni Hercules, kapoy ti kelaat a panagsakit ni Satnipan anong na. Nagsangit pa yan daytoy, kaputa di na kayat amatay tinuang na. Iti saan a nagbayag? Naregreg tingipan tinuang ket dagos met nga impulsa ni Hercules. Nagbaliw ti ugali tinuang ket kinamat na ni Hercules ket naglaban dagitoy. Nabailan ni Hercules alinabanan tinuang na. Kalpasan dayta, inot met a nagsubli ti sigod a nasingpet nga ugali tinuang. Impakam mo adagos ni Hercules kinilakay Hirman tinapasamak ken adda ken kuanan ti datdatlag ang ipon tinuang. Naaddaan nga rod iti nagpaiduma a pigsa ni Hercules ket nabailan na a binagkat ti alsong. Kabayatan na agsarsarita da Hercules ken diwan. Itagagayem, denggen nyo tituloy ti makalawas a serye tayo. Ana paulwan, didatdatlag ang ngipin tinuang. Dito'y drama tayo, Hercules! Kunak mo saan kan ang makita, Diwan? Anya ti araramidem dito'y lugar me? Kayat ko ti agpatulong kan ka, Hercules. Ha? Apay ka di, Diwan? Inala dagiti dakas nga inkanto, dagiti dadakkel ko. Anya? Kasapulak ti tulong mo, Hercules. Pudno ka di ti ibagbagam? Nga engkanto tinangala ka dagiti dadakkel mo? Juan, Hercules. Dakas nga inkanto, tinangala ka dagiti dadakkel ko. Anya ti aramidok, Diwan? Apay asyak ti pagpatulungam. Gaputa si kalaang ti makabaol amang parmag, kadagiti dakas nga inkanto. Anya? Sumurot ka kanya, Hercules. Mapantay iti pagsarkan, amapan iti lubong dagiti inkanto. Ha? Dito yung karayan tinagturungan ta, Diwan. Kanadagayam gungugong ditoy. Juan, Hercules. Gungugong asumrak, iti lubong dagiti inkanto dayta. Anya? Sumraktan iti gungugong. Sumurot ka kanyak. Wan, Diwan. Sumurutakken ka. Nakagtengta ka din iti lubong dagiti engkanto, Diwan? Juan, Hercules. Addatan dito'y lubong mi. Lubong ti Pantasya. Kayat mo asawan? May sakamot ka dagiti engkanto, Diwan? Juan, Hercules. Ngamsaan kami ang maibilang adakas nga engkanto. Nababa kami la a klase dagiti engkanto. No maidilig, kadagiti dakas nga engkanto. Kasta ka di? Isumat lagayam, nga awan tinakitak idi nga niniwan mo. Tagayam, may saka nga engkanto. Owen, Hercules. Ilawlawag kunto amin kan ka. No apay ang nakapanak iti lubong yu at tao. Kan no apay ang naibagak ang nayaw awanak. Umay ka. Mapanta iti ayan dagiti kakadwak. Saan ta amabalin nga agtalin na dito'y nagbadangan ti lubong mi, kan ti lubong yu. Napigsa ti angin dito'y, Hercules. Ha? Apay anayalis tinagdakkel abato dito'y arubayak. Ne, asino nga'y tinangiyakar? Kat nagdagsan da ito'y abato. Kat, nagdalos tinamayan ni Hercules dito'y arubayan ti balay ko. Rimay! Ne, sikamat gayam, Tata Herman. Sapsapulag ni Hercules! Nakitam ka day! Ay, pinagdalos ko itay dito arubayan ti balay ko, Tata Herman. Diyak meten nakita no sa dino tinapanan na. Ay, sa dinong atan tinapanan ni Hercules, ay madandanagan akon, Rime.
Amangan no adalang iti aglawlaw, Tata Herman. Sinawar kong taglawlaw. Ngamjaklat ta makita ni Hercules. Tilaong pakasdaawak. Nayalis mo tan tinagdakkel abato dito arubayan. Ha? Unyag paisaw. Sa bali mo tinti ayan day ta nagdakkel abataw. Anda mo tinti asidag tidalikan mau. Wen nga rod, Tata Herman. Ay, nakaskas daaw. Apay anayakar tinagdakkel abato. Nilaki di Hercules di nangiyakar iti nagdakkel abataw. Ay, Tata, Ah, Tata ka di ibagbagam. awan, Rimay. Sige, panawan ka pa. Inaksapulan, ti apo ko. Si Biyaw, Ikeng, nakita yo ka din ni Hercules. Saan mi nakit-kita ni Hercules, Apo Herman? Amang ano nalmasan ni Jay Karayan, iswadi yun makita, Apong Herman. Anya, nakitam ka di ana pa ni Jay Karayan. Ikeng. Wain, agmay-may saan nagturong ita Jay Karayan. Agsasaupay nga rod kabayatan ti pannagnana. Ay, imbagag mutin kan kuana asaan mapa ni Jay Karayan. Ngam natangken ti ulo na. Amang ano inalan ti dakas nga engkanto ijay Karayan, Apong Herman? Anya, Agmauyungan ni Hercules, Apong Herman. Kaslada ka sarsarita na amagmag na nagturong Jay Karayan. saan nagmauyong ni Hercules, Ikeng? Sikat agmauyong. Ne. Eh, Apay ana ibagam nga agmauyong Apong Herman. gaputan na blow day ta utik mo. Anya? Hoy! Di nakatawan sa ibiyo, ha? Sana nabluti utak ko? Agpada na blow ti utik yaw. Nita? Awan pa'y nasayat nga ramid yaw. Ibagayo kit din agmauyong ni Hercules. Kada kayo tagmauyong. Pwa! Ari gayam dagiti nasisingpet nga engkanto ti amam, diwan. Uwan, Hercules. May samot aray na ti inak. Ngam inala dagiti dakas nga engkanto. Anya ngay ti aramidok, diwan. Kasano kayo matulungan? Babaan iti babato nga dakan ka. Matulungan na kami. Anya? Amom nga adda babatok, diwan? Uwan, Hercules. Addaan ka iti nagpaiduma a kinapigsa. Iso ang matulungam dagiti dadakkel ko. Nga adda iti ikot dagiti dakas nga engkanto. Nakaskas daaw, diwan. Amom gayam nga adda babatok. Sika ti maiparbeng amang tagikwa iti mutya. Wenno ti babato, anang taod iti ngipan tinwang. Anya? Dagiti laang addaan iti nadalos sa panagpuspuso. Ti maikan iti pannakabalin. Jak pa'y maawatan dagiti ibagbagam, diwan. Mailawlawag to amin kan ka. Kabayatan nga addakan ka ti babato tinwang. Ininot ang maadal mo. No kasano nga usaran, ti pannakabalin mo. Hercules! Sa dino tayan mo! Hercules! Agawid ka! Itay tayo kaya sapsapulo ni Hercules, Apong Herman. Saan tayo magto na makita? Sa dinungatan tinapanan ni Hercules. Amang ano nagtulong ang paiso di karayan. Kat nasalaw na dagiti maghiyaw-awan nga ingkantaw. Sapay lang kumata sana kasta tinapasamak kan kuana. Patya ka makasublimot lang ni Hercules diti lugar tayaw. Uray saan kuman ang makasublipay ni Hercules dito lugar tayo? Jak matla kayat dayjay a tao? Uray siya, kabusor ko dayjay a Hercules. Jak kayat ti panagrupa na. Agpaysun samat jay ibagbagadang adamang yaw awan ijay Karayan. Kitaem,
Manipod nakitak ang nagturong ijay karayan ni Hercules. Saan matan ang nagaw-awid? Agpada talangan nakakita ken kuana nagturong ijay karayan. Sebyo. Mabuti nga tupay mapan ijay karayan. Tay bagbagadang at dagnana ijay at dakas nga inkanto. Ha? Apay daytoy adalan, Diwan. Nagangumot dagiti kay kayo ditoy. Dalan daytoy nga agturong iti lugar dagiti dakas nga inkanto. Saan ako na mabalin a sumurot pay kan ka? Gaputa saan nga umdas ti panakabalin ko alumaban kadagiti dakas nga inkanto. Anya? Hercules, aganad ka kuma. Sigalaang ti adda bael na alumaban kadagiti dakas nga inkanto. Anya? Agtalag ka iti kinapigsam, Hercules. Dalya sa atam da iti adalan. Tapno magteng mo ti lugar dagiti dakas nga inkanto. Kat ispalam dagiti dadakal ko. Aging gaita. Narigat pa'y laapat yun. Nga addaak ita dito'y lubong dagiti inkanto. Kasano alabanak dagiti dakas nga inkanto. Kabaulak nga ta ti lumaban kadakwada. Diyak pa'y napaadas ti lumaban. Ngam na ko na ni Diwan. Nga umdas ti pigsak alumaban kadagiti dakas nga inkanto. Adda ti mayab abilit iti saan unay nga adayo. Nakabutbutong da ito'y alugar. Ituloy ko kit diti magna. Aging gaamagtang ko ti lugar dagiti dakas nga inkanto. Tila ang pagsigdaawak. Apay nga amo ni Diwan pinapasamak kanyak. Idi kinamatnak tinwang ko. Diyak impagarop anasing patgayam nga inkantada ni Diwan. Ha? Ay, sumardongak pay. Adda nang kung agkakatawa. Ngam nagbabasit ti katawa da. Sa dino ti ayan dagiti. Ha? Nagbabasit a parswa ti makitak. Nangisit damin. Uy, siyak lakit di ti katawaan da. Agsagana ak. Amangan nudang randak dagita aparswa. Ha? Nagbalangan da iti sangwanak. Anya ti aramidag. Nangadan ti mangdangran kanyak. Ha? Nagtutuon matan dagiti babasit aparswa. Anya ti aramidan da. Ha? Nagbalin mo to na higantay dagiti nagbabasit a parswa. Nakabutbutong tilangat higante. May sa timatana. Tumaraya ko. Inok may tarayan. Pitutin ka si kalalaki mo. Idi sunak. Di nakbitibitan. Saan ka taga nito'y lubong mi? Amo kamay saka at tao. Kasano ang nakastrek ka dito'y lubong mi? Saanan anas ka na maamuampay, higante? Anya tiaramidem dito'y lubong mi ngayong kanto? Saanan anas ka na maamuam? Lukas tagarod. Ipaladaw ka lang di ti adayo apaset ti bantay! Anya ti aramidak? Ipaladaw na kon. Mokon, danugag ti gamgum na. Danay ko! Naibatan na kon, kat matinaga kon. Saan ka gagangay at tao? Nasakit anak, iti panang danog mo iti gamgam ko, lalaki.
Siyak ni Hercules, higante! May saak a mortal! Hercules, kayam tinagan mo. May saka mortal. Ngamadaan kay dinay dumduma kinapigsa. Saan ta kuman nga aglaban, higante? Lumabas akla kuma dito'y lugar mo. Saan ang mabalin? Sakbay ang makadanon ka iti papanam. Rumbeng ang maparmagnakpay. Anya? Nasken nyag labanta. Hercules. Parmagan ka amortal. Ho! Nakalisi ka. Nagpartak pa iti garaw mo. Ha? Mas daawak iti bagik. Malisyak mo't kan ti panangdanog kanyak ti higante. Lumaban ka, Hercules. Ipakitam ti kabailam nga rabiden. Makamuditan, lumabanak. Danugag ti gurong na. Yeah! Nagsakit ti danog mo. Ang ti higante. Iti panangdanog kan kuana. Dahito'y pa ti danog. Yeah! Alay ko, dinanog mo ti rupak. Ang ti higante. Mas daawa ka talaga. Nabalak alabanan ti higante. Dahito'y pa tinapig sa danog. Yeah! Ha? Natay samot tan ti higante. Ha? Nagpukaw akas lasok ti higante. Kalpasan na naparmak ko. Sa bali manan a lugar ti ayan ko. Sa dino nga ta ti ayan dagiti dadakkel ni Diwan. Adayon ti pinagnak. Nayaw-awanak samot tan. Ha? Nagadugayam ti kuton dito'y pagpagnaak. Sa dino nga'y tinagtaudan dagito'y. Ha? Sa bali a klase ti kuton dagito'y. Taad dadadakkel nga ipos da. Ay, karutengak ti magna. Tamangan no kagatendak dagito'y akuton. Kabatuan ti pagpagnaak. Nagtitirad pa'y dagiti bato. Ha? Saan matgayam a bato dagitoy? No di katrurog dagiti nagdudumang ayop. Ha? Apay ang nagado ti rurog ti ayop ditoy. Sinapul tayo ni Hercules ije karayan. Anggam napaay tayo laang, Tata Herman. Ay, anyagatan tinapasamak kini Hercules. Duan nga aldaw ang mapukpukaw ti apukaw. Ay, oray siyak nga rod, Tata. Makarik na akmatan iti panagdanag. Ay, sa dino nga tanga agpayson, tinapanan ni Hercules. Pinagdalos ko lang iti arubayan ti balay. Anggam nagpukaw matan. Hindi akong mailadawan tinakaro pa nagdandanag ko rimay. Ay, apay ngay narakop nakmatan, Tata Herman. Ay, pakawanin nak. Ay, jak matin na puutan ti panagarakop ko ken karime. Sika talaga, Tata Herman. Ay, pakawanin na ka talaga. Ay, jak in kagara ti panagarakop ko ken karime. Rurog amin ti badbad dekak. Nagadulakit din dagito'y arurog. Ituloy kong ti magna. Ha? Adda naggaraw iti saan unay nga adayaw. Anya nga taday ta? Ha? Manggagama! Hoy, nagdakkel a manggagama. Ay, isulakit diti makagapaw. Nuapay ang nagado ti rurog ditoy. Kinan na amin dagiti ayop nga adda ditoy. Ay, kumasidugan kanyak. Anya nga ti aramidag. Awan matla ti maaramidag no tumarayak. Gaputan alakanak matla ang makamatan. Ha? Katawaan na ti manggagama. Nagturad kamatan nga imay dito'y pagaryak. Lalaki! Ha?
Nagsao ka, manggagama? Wan, kabalak ti agsao, kan makisarita kadagiti kasken ka, atao. Di na ko madangran, manggagama. Adala na patog agagarak dito'y lugar yo. Anya ti gagaram dito'y lugar me nga engkanto. Sika ka di tinangala kadaari balintawak, ken reyna mayana nga inadidiwan? Jak ammo day ta adamdamagam lalaki. Tinapatag ita kanyak, kat adamadan taraon ko. Anya? Si kaitan ti pagbalinak ataraon ko. Saan kan amakapanaw pa'y di ta nagtakdram? Anya teramiden ni Hercules iti dayta agundaway. Gagayem, diyo liway na dinggen tituloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Tidatdatlag ang ngipin tinuang. Dito'y drama tayo. Hercules! Insurat ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken iti direksyon ni Bergie Peclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Hercules! Agyaman kami itingkay panang trabay.